Vaya. Mira eso. Sí, vaya con ya. No lo dejes meter bajo el bote. Ay, ¿quién viene a grabar? ¿Quién viene a grabar? Venga yo. A ver. Acá donde yo estoy, acá. Yo puedo manejar. No, pero hágale que yo lo pongo aquí así. No lo dejes meter bajo el bote. Va aquí al frente. Parce, ¿pasa la pipicera o qué? Uno cuando está grabando no graba así. Pásame poco morado. ¿Cómo? ¿Dónde? Bájate un poco morado. Si pillas lo que yo le decía, la explosión de eso después de como en el segundo avión. Aquí le está dando Lidia. Aquí también. Por aquí hay un doble enganche. ¿Qué amor? ¿Cómo va ahí? ¿Pues ya lo vio? No, no lo he visto. Le bajé. Por eso. Hay que apretarlo durito la parte de la cámara. ¿Qué? Y ahí dijo para piña. Y en tarde que fuimos. Llevamos madrugada bastante, pero... Ajá. Arroyos. ¿Dónde llegó? Creo que te va a quedar. Cuando bajes por ahí. Una está grande. Lo voy a pegar más pegado. Vamos con la hora ahí. Como un puesto bien bacano para que lo veas. Pues Javier, no vamos a la hora. Venga para acá. Venga para acá. Hágale para atrás. Eso ahí, vea. Y se sienta ahí. Lo tiene. Buena. Hay que ir a unos atunes. No, a mí me deja con pan y pan. ¿Es la pipicera? ¿La pipicera? Dairo, pipicera. Dairo, ahorita filmas a este man, yo lo estoy filmando. ¿Para qué? Dale. Sube la vara. Hágale para que veamos este y ya después. Pero tienen que inclinarla. Ajá, sí, yo sé. Ey. Hágale, usted coge. Hágale que ya seguimos aquí. No, se te va a arrancar el pescado. Pásame el palo. Atrás un palo, allá atrás un palo. Acá no está. Gañán. ¿Qué vamos? ¿Cómo va? No tiene ni para enrollar. Y trae el gancho para acá. Espera un momentico, eso está grande. No. Cuando sube. Lo bájela y recoge. Pero la tiene que bajar más rápido. Suba. Aquí. ¿Qué Tú modo? vas a cagar, Mateo. Andrea, hágale. Hágale. Grande. Está muy grande, amor. Pero no la dejas todavía. Bueno, tú no me gustas como moreno. A ver, yo vale, sí. No va a estar muy grande. Hay que tomar esa foto con las dos bellezas. ¿Ya cuenta cómo es la vaina del poco? No, a mí no te quites así. Tú eres una pima rápido. No, Sí, Bebucha está jalando, pero con ganas. No es la que te hace, pero no es la que te hace eso.
Y volvió una vez. Acá, no es marco del bote. Bueno, Que reparo. ahí está la foto bien. El celular de él. ¿De quién? Del de Steven. No, ni idea. Yo le entregué. ¿Dónde dejaste tu celular? Por voy a desbloquear este y paso a hacer un bloqueo. Él lo encontró. Te lo entregué a Steven. Eso estaba duro, Vea, un vea. saludito para el mago. La próxima no le dio la gasolina. Se está metiendo para acá el animal. Bueno. Bueno, no como darle para el animal. O sea, es para atrás. Bueno, así, así. Dale así. Volteala así, suave. Ya. Sí, ya, hombre. Yo estoy a tomar, yo te Tomaste la mona, ¿no? Y eso que se operaban ahí. Ah, pero límpialo. Yo también tengo iPhone y enseñado a utilizar un iPhone. Es muy sucio. Aquí te lo tiro al Es agua. muy sucio. Sí. Tiro al agua, hombre. Lávelo. Ay, cuidado que con ese No, él lo bota, como botó la patiseca, cuidado. Cuida. Ay, ya te embalaste. Ay, ya se embaló. Sebastián, ayúdale que lo va a No, botar. ya se embaló, Sebastián, ¿cuál es la cola? Y esto está en inglés todavía. Ya. Ya. Están aguantando. Y todavía no bebé. Yo le enseñé esta acá una acá. ¿Qué la qué? La cayuna, que toma la cayuna. Me pego uno de estos, vea, le toca a uno. Pero bueno, al menos ve que se fue. Lo reventó. Lo reventó. Se fue. Ah. No era fácil.